قال الله تعالى في القرآن العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. وقال تعالى، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال تعالى، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال، تعبد الله لا تشرك به شيئا. لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤتي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال، والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم، من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. رواه الإمام بخاري ومسلم. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aqimus shalah," dan oleh kalian dirikanlah sembahyang atau salat. "Wa atuz zakata," dan tunaikan atau hantarkan olehmu akan zakat. "Wa ati'ur rasula," dan taati oleh engkau akan Rasul Allah. "La'allakum turhamun," kiranya engkau mendapatkan rahmat daripada Allah. Maka di antara turhamun, di antara yang menjadi sebab dapat rahmat, pertama, iqamatus shalah, mendirikan salat. Maka urang nang sembahyang otomatis di dalam rahmat Allah. Dan keinginan salat itu tarikan dari Allah karena Ia merahmatinya. Dan orang yang mendirikan salat itu selain mendapat rahmat, memang badahulu di dalam rahmat. Maka la'allakum turhamun, agar kiranya, sekiranya kalian dapat rahmat, maka rahmat yang turham ini adalah naiknya dari iman kepada yakin. Dan di antara sebab engkau mendapat rahmat adalah wa atuz zakat, menunaikan zakat. Maka orang nang tergerak hatinya mengeluarkan zakat adalah orang yang dirahmati Allah. Kebalikannya, di antara ciri orang yang dicabut rahmat, berarti turun laknat, adalah enggan berzakat. Wa ati'ur rasula, dan menaati Rasul. Ar-rasula maksudnya di sini adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan taatilah oleh kalian akan Rasulullah, yakni Nabi kita. La'allakum turhamun. Maka taat kepada Rasulullah adalah dapat rahmat dari Allah. Berkat rahmat Allah Ta'ala lah ia lalu taat kepada Rasul. Maka taatnya kepada Rasul tadi lalu turhamun, bertambah-tambah rahmat baginya, sehingga diperkenalkanlah ia kepada hadrat Rasulullah, sang pembawa rahmat. Demikian. Wa qala ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman di dalam ayat nang lain berkenaan salawat mafrudat, sembahyang nang diparduakan. Inna salata tanha, sesungguhnya as-salah tanha, mencegah, menahan, anil fahsya, dari urang nang manggawi sembahyang itu, sembahyang menjadi pelindung, penahan, penolak akan perbuatan fahsya. Fahsya perbuatan yang berkenaan dengan hawa nafsu, perbuatan keji. Wal munkar, munkar perbuatan yang melampaui batasan aturan syariat. Sesungguhnya sembahyang, sesungguhnya salat itu akan memberikan pengaruh kepada orang nang menggawinya, sehingga orang yang mengerjakan salat itu akan enggan untuk berbuat fahsya, akan enggan untuk berbuat mungkar. Kesimpulan ayat ini, bila sembahyangnya jalan, tapi berbuat fahsyanya jalan jua, berbuat munkarnya kadada ditahannya, maka orang itu adalah mengerjakan gerakan salat saja dan membaca bacaan salat saja. Tidak mendirikan salat. Mendirikan itu adalah pekerjaan hati. Orang yang sembahyang, bila perasaannya umpat marasaakan bahwa dirinya berdiri menghadap kiblat adalah tanda taat dan tawajuh menghadap Allah. Kemudian tangannya mengangkat dengan ingat ini sunnah, tapi ucapan takbir adalah hukumnya rukun, dan inya maucap rukun pada bibir disertai dengan perasaan merasa kerdil, halus, hina, banyak dosa, rigat, dan lain-lain. Maka keluarlah kalimat Allahu Akbar, maka dirinya dalam kondisi merasa hamba yang paling rendah. Itu derajat minimal takbiratul ihram. Ketika mana orang salat ini betul-betul dikerjakan rukun-rukunnya, dilaksanakan syarat-syaratnya, ditunaikan bacaan dan gerakan-gerakannya, lantas diisi dan bujur-bujur hatinya qaim, hatinya berdiri, hatinya ingat, hatinya mukim. Nah, hatinya nang mukim inilah beriring dengan laku badan akan membawa tanha anil fahsya. Mudah-mudahan, apa, kawa kita menangkapinya itulah. Nah, jadi berharaplah kepada Allah, dirahmat oleh Allah, sehingga mengerjakan salat tadi diupayakan, dilatih, dikarasi, dimujahadahi untuk menyertakan hati. Dan memang harus menyertakan hati. Tapi karena kita belajar fikih, Allah memang Rahman, Allah memang Rahim, penyayang, Rauf. Sehingga pekerjaan salat itu yang berkenaan dengan hati hanya dua macam dalam rukun. Yaitu rukun qalbi, ada kalo? Rukun qalbi, rukun nang digawi hati. Pertama, niat. Niat itu nang menggawi hati ta. Maka selama orang itu dari takbir sampai kepada salam, niatnya kada boleh berubah. Niatnya semata-mata lillahi, lillahi ta'ala, kepada Allah. Kalau ada perubahan ketika di dalam salat, berarti berubah niatnya. Niatnya berubah, batal salatnya. Itu sebuting. Nang kedua adalah kada tapapa hurup tu nah jar urang. Tertib. Habis takbir, beriring di hati dengan niat, sesudahnya membaca doa iftitah sunnah, kemudian baca Fatihah. Tertib, rakaat satu ngini-ngini, rakaat dua ngini-ngini, rakaat ketiga ngini. Merasakan dan mentertibkan itu tuh adalah pekerjaan hati. Itulah isyarat ilmu fikih agar orang yang melaksanakan salat memahami rukun qalbi itu sepanjang salat. Waktu takbir pakai hati memang ingat. Tapi sesudah takbir yang diiringi dengan niat tadi, selanjutnya salat ini nih ada yang didahulukan takbir dahulu hanyar Fatihah. Fatihah dahulu hanyar baca ayat. Kada mau Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja. Tuntung hanyar Fatihah, berarti tapaling inya. Kada tartib ngarannya. Nah, inya kawa mantartib itu adalah hatinya selalu terhubung kepada ingatan susunan salat. Ujar orang di dalam pelajaran fikih disebut dengan istihdar qalbi. Dan istihdar itu sebelum melaksanakan sembahyang. Ada istihdar urfi, ada istihdar, bahasa kitanya aja, bahasa kitanya aja. Istihdar urfi, istihdar qalbi. Bahasa urang kita nang standar nyaman dipaham, sebelum sembahyang tu baingat. Baingat tu istihdar ngarannya. Nangapa nang digawi? Magrib. Magrib tu berapa puluh rakaat gerang? Oh, ingat aja, tiga aja. Nah, tiga tu napa-napa isinya? Itu terbayang. Terbayang, tersusun, terhadirkan pada hati. Ketika digawi, maka hati ini tadi menjadi muqimus shalah. Nah, mudah-mudahan Allah menolongi akan kita sedemikian. Nah, sakada-kadanya dengan kita mamander, membicarakan atawa memuzakarahkan ini sekaligus pula mengenal dari jahal menuju kepada ilm. Nah, barakat tahu, lalu ada tarang upihnya, ada nang dituju digawi kan. Nah, ingat kadanya aja lagi kena waktu manggawi nih. Waktu nang menerangkan dudukan kaini, paham, nyaman mandangar, ingat ai, pas manggawi timbul guru aja kada ingat. Ingat kadanya tu di luar kuasa pian. Yang meolah pian ingat, Allah. Bila pian ingat, turhamun tu ngarannya. Jelas kah? La'allakum turhamun tadi, agar kalian mendapatkan rahmat ja. Apa? Terujung, wa ati'ur rasul la'allakum turhamun. Taati Rasulullah agar engkau ingat. Agar engkau dapat rahmat, maaf. Ingat itu bahagian kecil daripada rahmat Allah. Mun kada ingat, apa nang digawi? Jadi ingat tu tadi sayangnya Tuhan maingatakan. Nah. Padahal pian sumbahyang di mana haja baimaman kita jarang-jarang, bujuran, jarang istihdar itu jarang, jarang orang. Ayo reken sorangan masing-masing. Adakah sebelum sembahyang tabayang nang kugawi ini napa-napa nah? Itu urang bahari itu baistihdar. Apalagi sudah memahami makna batiniah, bilanya balain dari nang dibayangakannya jurang hianat tak kepada hatinya. Ya nang istihdar qalbi, ada istihdar urfi, istihdarnya tu rinci banar. Jar ulama-ulama fikih mun kada kawa jua rinci, istihdarnya tu ijmali barang umum, minimal tiga rakaat. Ngalih jua jar buhan nang belajar, kaya apa ya lah. Diulahakan buhan sidin pulang kalimat membantunya, ya disusunakan usalli. Itu sekira istihdar. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati. Wah, lengkap tak? Adaan, makmuman, lillahi ta'ala. Dibaca di muntung, harapannya hati ini istihdar. Hati ini hadir, minta nah. Hati ini, apa garang guru istihdar? Istihdar tu ingat nang digawi itu nang apa? Nang digawi ini nah apa? Digawi ini sembahyang. Ingat pada nang kugawi ini sembahyang, ngaran sembahyangnya maghrib. Jumlah rakaatnya tiga, terdiri daripada pertama takbiratul ihram sesuai dengan rukunnya. Lalu terbayang secara rinci ada, secara sekilas ada. Setelah terbayang, lalu menyerah kepada Allah. Ya Rabb, tolongi aku gasan nang ini-ini nah. Hakada. Allah, Allahu Akbar. Masya Allah. Nah, bila macam itu tadi takbir, lalu Fatihah, wajjahtunya kaitu jua, Fatihahnya kaitu jua, rukuknya benar-benar tawadhu kepada Allah, lalu i'tidal, apa jurang i'tidal, i'tidal. Membaca tasmi' Allah, sami'allahu liman hamidah. Orang yang membaca sami'allahu liman hamidah, bila inya bujur-bujur memaham, sami'allah, Allah telah mendengar dengan ilmu, dengan sama'nya, dan sama'nya itu meliputi semua makhluknya. Bagi siapa? Liman hamidahu, bagi orang nang memujinya. Artinya Allah Ta'ala mendangari nah kepada orang nang memujinya. Makanya tangannya ada nang bakaini, ada nang kada. Keduanya benar dalam fikih. Ada nang kada bangini nah. Baya rukuk, sami'allahu liman hamidah. Gininya kadadanya, kada apa-apa. Itu anu, fikih saja. Tapi isi sami'allah, isi tasmi' itu dipaham. Allah telah mendengar kepada orang nang memuji kepadanya. Berarti diketahuani sidin orang nang ba'itidal tu. Nah, karena inya merasa diketahui Allah, berarti merasa diawasi dan seterusnya. Boleh namanya di situ jurang muraqabah, dan itu nama-nama istilah pelajarannya. Nah, bila sedemikian, insya Allah tanha anil fahsya wal munkar. Apalagi Saat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tahu artinya, marasaakan bujur-bujur maminta pang, maminta. Atau Rabbighfirli ja, Rabbighfirli, ampuni ya Allah dosaku ni banyaknya. Warhamni, rahmati, sayangi ulun ya Allah, mun kada rahmat pian kayapa handak ingat nah. Wajburni, sampurnaakan, tutupi nang kurang-kurangnya, nyata banar ya Allah kurang. Dan seterus-seterusnya sesuai dengan arti Rabbighfirli tadi. Ketika itu berulang-ulang digawi lima kali sehari. Rabbighfirlinya berapa kali? Hitungi berapa kali duduk. Kali lima, kaya itu nah. Selalu kita baca, selalu kita paham. Ulun putus pander ini. Selalu kita baca, selalu kita paham. Ulun hentikan pander ini. Ada orang yang mempelajari ilmu jiwa nih di luar agama nih, di luar kitab, di luar agama. Ini ilmu modern. Belajar ilmu jiwa, ketika orang itu ingin berperang, dikumpulkan orang itu, kada boleh bakawan A, kada boleh bakawan B, pamakannya khusus, yang dibicarakan juga itu-itu saja. Selalu dihadapkan kepada sesuatu yang khusus. Pembicaraannya pun itu saja. Terus, namanya kaya doktrin, lalu gugurnya kaya cuci otak. Akhirnya ketika orang ini terjun ke medan perang, lupa dia segalanya. Karena otaknya dicuci, diulang, terus diulang, terus diulang. Nah, kita ini lima kali sehari nang Rabbighfirli itu. Andai kata itu senantiasa hadir, niscaya akan hadir al-haya, rasa malu kepada Allah ketika berbuat dosa. Karena selesai berbuat dosa, ketemu dengan asar. Habis juhur maulah dosa, ketemu asar. Ah iya, maka sami Allah. Supannya, modelnya handak Rabbighfirli itu. Tuntung kawa sembahyang, alhamdulillah, nyata pang diampuni sidin pang. Datang pulang hantu wal iblis wa junudi wa a'wani. Habis asar, mejeng pulang, bla blang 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 pulang, dosa pulang. Ya itulah kita. Nah, lalu di mana makna ayat ini? Maka makna ayat tanha anil fahsya wal munkar adalah orang yang senantiasa hatinya bertaalluk kepada masjid. Itu dalam hadis lain tu nah. Di antara orang nang di hari kiamat inya kada kapanasan karena ada zil daripada Allah, yauma la zilla illa zilluh, ada hari payung di hari kiamat kadada payung kecuali payung daripada Allah. Di antaranya adalah seorang yang hatinya ta'alluq kepada masjid. Maksudnya ingatnya dengan sembahyang. Nah, lalu terhindar fahsya wal munkar. Kalau terhindar fahsya wal munkar, nyata ai di akhirat dinaungi Allah. Nah, itu tuh, itu. Jadi gini ukuran buat pribadi ulun dan kita sebarataan, ketika mana kita masih sembahyang tapi masih berbuat fahsya, masih berbuat munkar, berarti salat kita tuh nggak ada, kada pengaruhnya untuk kita. Habis tapas barasih, kada sawat dipakai, culup langsung ka padang bulanak. Jadi higa awak jua padang bulanaknya. Angkat pulang, jamur nang padang bulanak, nang kana bulanak peceren tuh, jamur karing. Mbah itu pulang kena sampai jam juhur, ambil pulang baju nang peceren tadi. Anu, masuki pulang Rinso. Masuk, anu, buati banyu, kucak pulang, sikat pulang, barasih pulang. Ya kalo, pakai satumat, tajun pulang padang tahi. Kada nih mencontohkan mudah paham. Ketemu lagi asar. Basuh pulang. Tu masih untung tabasuh. Masih untung tabasuh. Bujuran. Jadi jangan jua kena, maka itu ja mahadang siap ai aku kada usah ai lo sembahyang. Ini salah paham pulang. Itu masih untung tadi nah, sawat haja tajapai Rinso, sawat haja tasikat, tarandam, masih pinandu mana rigat mana. Kalau nang inna salata nang ini tadi, orang nang hatinya sudah apa jar urang, qaim, qaim berdirinya hatinya. Nah. Wa qala Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat nang lain, "Walladzina hum ala salatihim yuhafizun." Itu nang anu malam Salasa tadi. Nang mereka itu adalah orang-orang nang terhadap sembahyangnya yuhafiz, menjagai inya. Nah, indah inya merusak sembahyangnya, handak inya menyempurnaakan dan seterus-seterusnya. Siapakah mereka? Allah menyatakan, "Ulaika fi jannatin mukramun." Mereka orang-orang yang menjadi penduduk jannah, surga. Mukramun, mukram, mendapatkan karamat, mendapatkan kemuliaan, dihormati, dimuliakan, dibanggakan oleh Allah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Abi Hurairah berkenaan tentang sembahyang nang fardu nih. Sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Anna a'rabiyyan atan Nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya ada seorang A'rabi datang kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'rabi ini adalah orang yang kalau buhan sahabat Nabi itu dekat. Kalau A'rabi ini sesekali berdapat melihat kepada Nabi, dia juga dianggap sahabat Nabi, cuman nggak ngumpul hari-hari kaya nang lain, rancak terdapat kada A'rabi. Datanglah seseorang yang A'rabi ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu dia bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasul Allah, dullni ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannah." Ya Rasulullah, padahi ulun, dullni, tunjukkan kepada ulun. Ala amalin, tunjukkan kepadaku suatu amal, idza amiltuhu, apabila ulun mengerjakannya, dakhaltul jannata, maka ulun masuk surga. Ini harat banar betakun lawan Nabi ya kalo. Ya Rasulullah, minta amalan pang supaya, nang bahasa kita orang Banjar, minta amalan pang sekira ulun masuk surga nah. Itu bahasa Banjarnya. Dullni ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannata. Lalu oleh Rasulullah dijawab, "Ta'budullah," jar sidin. Han Rasulullah, masya Allah. Sembah Allah, jar sidin. Ta'budullah, sembah Allah. Dimaknakan ta'budullah maknanya kun abdan lillah. Jadilah engkau hamba Allah. Itu arti ta'budullah tu. Kalau kita memaham secara bahasa Indonesia, ta'budu itu menyembah, nanti dianggap itu adalah salat. Salat itu salah satu bagian, salat itu adalah salah satu bentuk ibadah, tapi wajib. Tapi kalau ta'budullah, menghamba kepada Allah, itu seluruh aktivitas. Seluruh aktivitas. Ta'budullah, sembahlah olehmu akan Allah. Pahamannya, jadilah engkau hamba Allah, bukan hamba yang lain. Makanya hujungnya, la tusyrik bihi syai'a. Jangan engkau syirik. Jangan engkau menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Jangan engkau gandeng Allah dengan makhluknya. Jangan engkau Tuhan engkau anggap tak kuasa, tak mendengar, tuli, bisu, dan lain-lain. Makna syirik sudah maklum lah. Syirik itu artinya kada menuhanakan Allah Ta'ala. Syirik tak. Hamba Allah adalah orang yang maesakan Allah. Berarti pertama tuh Rasulullah menyuruh apa syarat masuk surga? Tauhid. Kesimpulannya, ta'budullah wa la tusyrik bihi syai'a, sembah Allah, jangan syirik dengan Allah. Itu yang pertama. Berarti tauhid. Bunyi tauhid tentang Allah itu esa adalah syahadat. Nah, kita ta'budullah wa la tusyrik bihi syai'a, berarti bersyahadat. Pahamannya. Nang bacaan muntungnya nih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bacaan di bibir. Di hati, keyakinan bahwa hanya Allah yang patut disembah, tempat bergantung, tempat meminta, dan seterus-seterusnya. Dan yang bernama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah benar daripada Allah dan menyampaikan dari Allah untuk kita. Dan jangan syirik. Artinya Nabi itu bukan Tuhan. Cuman beliau wasilah. Ati Sayyidina Muhammadanil wasilah. Wasilah saja. Wasilah. Baik di dunia maupun di akhirat. Kita orang kaum tuha, ahlus sunnah, berkeyakinan Nabi tuh wasilah tumatan wayahini ai sampai kaina kiamat. Kadada bawayah-wayah. Jelas kah? Kadada bawaktu-waktu. Nah, jelas kah lah? Kemudian ada nang lain dari buhan kita, ujarnya, kami percaya Nabi adalah wasilah. Tapi di akhirat teja, di dunia ni kada. Kenapa? Karena hadis Nabi itu, ati Sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah, dalam doa azan itu hadis tuh. Itu adalah berkenaan akhirat, di dunia kada. Dan di dunia bisa. ketika hidup. Sidin sudah meninggal, maka kadada hubungannya lagi. Hanya syariatnya yang dipakai. Jadikanlah syariatnya sebagai wasilah, bukan sidinnya. Nah, ini kelompok yang berbeda. Kita kada kaya itu. Kita kaya apa? Waktu sidin bahari hidup, wasilah. Ba'da, setelah beliau kembali ke rahmatullah, kaya apa sidin? Tatap hidup. Karena tatap hidup, wasilah. Mun tatap hidup, jar nang tadi, nang bakubur tu siapa? Jawabannya, yang bakubur tu awaknya, jasadnya. Kenapa? Mun awaknya bakubur tu tanda mati. Jawaban kita, itulah hamba yang paling baik kepada Allah, mengikuti aturan Allah. Karena di dunia ini ada ajalum musamma. Ada batas kehidupan dan itu oleh Nabi diridhai. Sampainya, oh, sudah wafat, ya wafat Rasulullah. Tetapi ruh sidin hidup. Kita kaum tuha, nang kami jadiakan wasilah, jati diri sidin yang hidup itu. Jelas kah? Dan itu kada pernah mati, baik di dunia maupun sampai barzah, maupun sampai akhirat, sampai ke dalam sorga. Itu aja bedanya. Nah, mun sudah tahu kaya ini kan, mara am inya. Yang penting kita kada usah mangarasi. Inya mangarasi kada apa-apa, inya aja nang karas, asal kita lamah. Anunya tuh maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, A'rabi tadi dijawab, "Ta'budullaha la tusyrik bihi syai'a." Jadilah engkau hamba Allah, sembahlah olehmu akan Allah dan jangan engkau syirik kepada Allah. Apa guru syirik tuh? Luas banar syirik. Umum, beranggapan ada Tuhan selain Allah. Apa arti Tuhan? Ilah. Apa makna ilah? Sesembahan. Kita tidak menyembah siapa pun selain Allah. Berterima kasih kepada dokter bukan menyembah dokter, tetapi memandang dokter adalah mahakarya Allah yang menggambarkan bahwasanya Dia adalah ilah yang maha sempurna, sehingga Ia menampakkan buah karyanya yang indah dan menyembunyikan kesempurnaannya di dalam keindahan ciptaannya, yaitu dokter yang terlihat seperti menyembuhkan, tapi asy-syafi huwallah. Jelaslah. Nah, hakada. Semuanya aneh, wali kah? Ya saman, ya samannya. Kada mau lagi syirik. Nah. Oh, beca. Oh, beca. Ya. Becanya kah nang datang sorangan ditinjak tukang beca kah? Hah? Nah, sorang handak ke pasar. Cak, cak, sini cak, ke pasar semat. Nah, timbul beca bajalan sorangan, urangnya batinggal. Siapa maninjak? Logikanya begitu. Maka ketika mengiau beca tuh nang datang itu tukang beca, membawa beca. Ya Allah, sembuhkan ulun. Timbul tapikir, obat apa yulah? Obat apa yulah tuh nah rahmat. Itulah sentuhan Allah. Itulah apa ngarannya? Apa rahmat sidin minta. Nah, kata. Maka di dalam syariat itu dan di dalam usaha itu sangat nampak kebesaran Allah. Alhamdulillah. Kemudian oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada A'rabi tadi dijawab, mun handak masuk surga, wa tuqimus salatal maktubata, dan mendirikan salat maktubah. Maktubah tu nang sudah ditantuakan Allah. Ditentukan kan cuma lima aja kita, walaupun asalnya 50, sejarahnya 50. Barakat Nabi Musa, an, kawa bakurang. Maasiakan Nabi kita Muhammad, bu, apa jar Tuhannya sidin? Kada mengurangi, Rasulullah kada bisa. Nah, Nabi Musa aja, Nabi Musa, apa, awak umatku aja gono-gono, kada kawa jua. Iya nang turun naik Nabi, ada kisah Mi'raj dah, sudah tahu aja. Lalu jadi lima. Tapi demi kasihnya Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada dirobah nilai 50 tuh. Yang dirobah tuh pelaksanaannya berubah jadi lima. Nilainya tetap 50. Di mana? Satu perbuatan baik dibalas menjadi 10 kali lipat. Itu khusus kelebihan umat Nabi Muhammad. Sehingga 5 kali 10 jadi 50. Digawi lima aja, tapi nilainya 50. Digawi subuh, juhur, asar, maghrib, isya aja, tapi bila tagawi dari subuh, juhur, asar, maghrib, isya, orang ni dianggap sembahyangnya daim. Ma'rifat kada ma'rifat nih lawan Tuhan, daim nih. Kenapa? Allah kacicintaan kepada Rasulullah, diulah jalan nyaman. Napa handak ngalih? Kan jalan nyaman nih. Udah gawi ja sudah. Akui, besarkan Allah, hinakan diri, dah ai. Gawi ja. Insya Allah. Ya, nyaman banar. Sampai Nabi Musa aja bahiri. Ya Allah, jar Nabi Musa, cabut aja pangkat kerasulanku ni nah. Ampihi mandat sebagai rasul Bani Israel ni nah. Ambil aja ya Allah ai. Tapi ulun jadiakan umat Muhammad, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Musa melihat kanyanyamanan, melihat sidin lawan umat sidin kan. Wah, nang kaya bubuhan siapa? Anu, alaiki Muhammad. Yang baik anu ya alaiki Muhammad. Nabi Uzair, ayo matinya aja 100 tahun, beribadah berapa ratus tahun. Nah, di zaman sidin tuh mana tuha-tuha, beribadahnya lawas, satu banding satu pulang. Nah, melihat umat Rasulullah mah jar sidin nyaman banar. Ya nang sidin nang kapengen handak jadi. Tapi sudah, qad jaffal qalam. Takdir sudah berlaku, kada bisa jar Tuhan. Cuma nang dapat beruntung tuh Nabi Isa. Nabi Musa kada. Nah, kan Nabi Musa pinandu. Kalau Nabi Isa kan kada sidin. Urang kada baabah pang lah. Nabi Isa tuh kan kada baabah lah. Bamama aja. Lalu itu pang Tuhan baulah menjadiakan akhirnya kena di akhir zaman turun Nabi Isa pas jadi umat Rasulullah. Dua pangkat Nabi Isa. Jadi rasul ya, maka ulul azmi pulang, jadi umat Rasulullah pulang, iya jua. Nah, urang kada baabah. Iya. Kita ni bisi abah pang. Bebin lah. Nah. Oi, siapa kada baabah model? Datang di mana kita? Kada baabah. Nah. Cuman siapa? Alaiki Muhammad, Nabi Ruhullah aja. Isa ibni Maryam. Al-Batul. Nah, Siti Maryam tuh gelarnya Al-Batul, sama dengan gelar Fatimah Zahra Al-Batul. Sama tak? Nah. Masya Allah. Man hebatnya anak Nabi Muhammad, pangkatnya sama Siti Maryam. Siti Maryam maadakan anak jadi rasul, padahal kada balaki. Pangkatnya urang mati ja hidup dijapai sidin. Di akhir zaman pulang diutus pulang oleh Allah. Karena diangkat ke langit pang, rafa'na. Kami angkat jar Tuhan ke langit Nabi Isa nih. Karena di akhir zaman turun karena beliau bertemu lawan Dajjal. Nah, makanya anu panjang ayat bagisan nah. Makanya Dajjal tuh kada kawa dibunuh urang, nang kawa membunuh Nabi Isa aja. Kenapa? Sebab banyak rahasianya. Dajjal ni termasuk urang nang abadi jua. Allah menakdirakan ada iblis yang kawa bajajak di atas tanah, batampai ka muhanya manusia nih. Amun iblis tu kan harat jua sudah kisahnya nih. Cuman kada kawa batampai lawan kitanya. Imbah Nabi Muhammad ada kan kada kawa lagi batampai. Mun di zaman sebelumnya batampai ya inya. Di zaman Rasulullah sempat aja nang umpat nang perang Badar waktu bulan Ramadan sempat aja. Imbah tu kada bisa lagi. Nah, lalu ada perwakilan iblis kedua kembarannya, ya Dajjal tuh. Nah, kawa batampai di hadapan umat Nabi Muhammad nih. Cuman kadada nang kawanya membunuh, selepal wali kutub gaus Imam Mahdi aja kada kawa membunuh Dajjal. Kenapa? Sebab Allah menakdirakan Dajjal nang kaitu hanya kawa dibunuh oleh Ruhul Kudus, yaitu Nabi Isa. Nah, kada baabah, nyaman. Huwa, nyaman. Hakadha. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana. Ngintu nah. Nah, sampai mana tadi? Nah, ini nih balajaran layau nih kada nyaman. Nyaman nang mandangar, nang bapandir inyuk coba. Nah, bulikakan tadi sampai mana tadi? Hah? Mana tadi? Ih, al-maktubata wa tuqimus salata al-maktubata. Mendirikan sembahyang nang sudah diwajibakan oleh Allah Ta'ala. Di antara syarat, di antara asbab menuju ke surganya Allah. Dua sudahlah. Kemudian oleh baginda Nabi nang ketiga, wa tu'tiz zakatal mafrudata, dan menunaikan zakat nang diparduakan. Zakat nang pardu kepada kita setiap kupala, walau bayi baumur 1 detik hidup di dunia, hanyar lahir, meninggal, tetap munnya memang kana hari bejakat, bejakat inya, jakat fitrah. Nah, selain jakat fitrah, bila sampai bisi harta dalam jumlah amas 85 gram, jaka bejualan nih, bemodal 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta, 6 juta, 7 juta, 8 juta, 9 juta, 10 juta, 20 juta, 25 juta, 35 juta, balum wajib bejakat. Karena 35 juta tu kada kawa lagi nukar amas 85 gram. Jelaskah? Bila nang isi dagangan nang dijual nih nah bernilai senilai emas 85 gram harga standar yang sedang berlaku. Kana toh? Nah, jadi misalnya berapa pasaran emas? 900 lah. Nah, ya hitung ha sorang nah, sembilan, sembilan, berarti berapa? 76,5 juta. 76,5. 76 juta 500 ribu rupiah. Kurang, dihitung-hitung-hitung 70 juta aja, wajib kada jakat? Nah, kaya itu tuh jangan memaksakan diri. Sedikit jua jar, kada apa-apa jua. Sampailah syaratnya. Wah, hakun ai ja Allah. Ini ngarannya memaksa hukum. Kada guru, itu kan baik guru ja. Ya, pasti nafsu lah, ngaran handak baik. Oke, sebuting. Dua laki bini datang bulan bini. 7 hari dah, 7 malam, haus. Bersih kah sebelum? Kit lagi jarnya. Bayu nang sedikit tu ja. Habang kah kada kah? Kada ja, pina kuning-kuning gatah ja. Sudah bersih ai. Tatap ai tagawi urang lagi haid. Paham? Walaupun saikit. Paham? Artinya tetap itu nah aja karena dia kada cukup laginya syaratnya belum berasih. Sama nang kaya jakat tadi, mun handak jua sudah sedekah. Nah, maka belajar hukum zakat wajib. Karena itu bahagian dari yang kita perbuat. Bisi kambing sampai berapa ikung, hanyar wajib bejakat. Bisi kambing hanyar 25 ikung. Kada kananya ya, ada hitung-hitungannya kambing tuh. Kambingnya pulang laki kah bini kah, umur berapa ada jua. Nah, cuman ulun terus terang untuk kambing kada hafal karena kada suah jua anu maurusiakan urang bajakat kambing wadah kita nih. Jadi bisa lupa-lupa ingatnya ada ngaran-ngarannya kambing. Bilanya beisi sekian, apalagi sanu, napa ngarannya nang taganal pada kambing nih? Sapi. Nah, sapi sama kaya onta lain pulang hitungannya. Cuman standar wadah kita adalah dagangan. Nah, lawan emas. Alhamdulillah. Cuman nang wajibnya tadi zakat fitrah. Nah, zakat fitrah tu guru ja nang bajakat kalo ja nang maniati. Iih, bila inya wajib bajakat. Kakanak hanyar lahir tadi pang wajib lah bajakat? Wajib. Kayapa inya bacari? Inya aja masih manyusu. Berarti nang siapa nang wajib menjakati? Abahnya. Berarti nang baniat siapa? Abahnya. Sarumahan tu tanggung jawab siapa? Memberi makan, memberi minum, nukar kiswah pakaian. Nah, laki lo, abahnya lo. Berarti nang meniati paling afdal abahnya. Lalu dikumpulakan baras, beisi bini seikung, beisi anak lima, satu tambah lima anam, inya sorangan seikung, tujuh, tujuh buting. Anu nih apa ngarannya? Barasnya. Sahajaku bajakat fitrah nang wajib atasku nah gasan ulun dan sakeluargaanku ni pang. Kaya di hati nih sadar kaya itu. Tapi nawaitu an ukhrija zakat kada hafal. Sah. Asal paham. Cuman pahalanya saikit pang, bagus dihapali. Cuman sah, sah aja. Nah. Alhamdulillah. Dua adalah. Jadi jangan bingung. Batulis ngaran kah guru, kada kah? Jangan mangalihi. Kada, aku bujuran, kemana, apa binu mantah. Lima anak. Si anu, si B, C, D, baniat teh. Takirap, hilang, maka sudah baniat nih ngalih banar nih. Dua biji ja tahurup, hianat. Karena ini sudah, waktu diniatakan nih sudah ada nang bakalan menerima. Sama nang kaya ulun kan hanyar baranak bini. Cuman anakku pang, hanyar baranak bini. Lalu apa ngarannya? Apa, alaiki Muhammad, apa, baakikah, kisah urang baakikah. Kisahnya nih, kisahnya. Jalan ai kisahnya ke pasar lah. Tatamuk banyak kambing. Pas ada kambing bagus, kejapai ai. Wah, jaku bungas kambing ini nah. Handak baakikah anak ngini jaku kambing. Urang lain mandangar. Gugur tuh, kada kawa dihurupakan lagi. Akikahnya sunnah, tapi tasuara tuh jadi nazar. Paham? Nah, nang sama nang anam tadi. Anam bungkus. Si anu, si anu, si anu, si anu, si anu. Tunggal butingan pulang maniati, tuh harus kancang-kancang menjarat. Sekira kada takirap. Mun takirap tahurupakan anu ngalih jadinya. Jadi yang nyamannya kaya apa? Jangan bangaran. Sahajaku mengeluarakan jakat fitrah tahun ini nang wajib atasku dan atas tanggunganku anakku lima, biniku seikung ni pang nang di rumah nih. Jar ingatan, kaitu kalo tadi istihdar. Istihdar ingat ngintu lah. Nah, tabayang ai si A si B sudah lillahi ta'ala. Tu tapapa hurup kada papa. Waktu manjulung mana pun anak ulun, pun anak ulun. Bila manarimaakan jangan anyak. Anak nang mana nih, nang nomor berapa? Ya kada usah maanyaki anak urang. Terima, terima sudah. Kalau inya inyuk, yassiru wala tu'assiru jar Nabi. Permudah jangan persulit sudah. Simpelnya agama kaitu nah. Ih, kita banar ya bebehinu anu rasa pina, ih, itu pang. Ih, cari nang nyaman aja. Nah, ini nah, A'rabi ini nah, handak nyaman, kaitu ja. Eh, Nabi ja, padahi pang amalan ke surga. Nah, nyamannya takunannya kada ngalih-ngalih kadanya. Jadi jar Nabi, jangan syirik kepada Allah, mahamba haja kepada Allah, dirikan oleh engkau sembahyang, jakat tunaiakan, sampai bulan Ramadan puasa, wa tasumu Ramadana. Selesai. Maaf. Adalah haji situ. Karena nang ampat ni barataan urang sugih kah, kada sugih kah, lamak kah, kurus kah, tuha kah, anum kah, kaya kah, miskin kah, ni kawa barataan manggawi ni. Karena wajib. Sedangkan haji itu wajibnya bersyarat. Man istata'a ilaihi sabila. Lalu Rasulullah basuara baucap. Di bawahnya pang, nang imbah mandangar Nabi nang kaitu, basuara A'rabi ini tadi. Qala, walladzi nafsi biyadih. Demi yang memegang jiwaku. Urang, Masya Allah. Han, urang Arab lah. Nyamannya bahasa Arab pang. Walladzi nafsi biyadihi, dan demi nang diriku ni nah dalam genggaman sidin tuh, wah, kita. Siapa yang menggenggam? Yadullah fauqa aidihim. Allah secara umum. Al-Qabid, asma Allah 99. Al-Qabid Allah. Tapi sidin baucap, nang A'rabi ini baucap di hadapan Rasulullah, berarti urang ni ma'rifat banar bipai lawan Rasulullah sampai basumpah pakai nang intu. Walladzi nafsi biyadih, jar sidin. Ujar A'rabi, kadada si A'rabi ini di hadapan Nabi. Wallahi, nah kadada. Ah, berarti sahabat Nabi itu ma'rifat barataan lawan Rasulullah. Masya Allah. Walladzi nafsi biyadihi, dan demi jiwaku nang berada dalam genggaman sidin. Hi-nya tuh nah, sidin. Sidin Allah, ya. La azidu ala hadza, ujar si A'rabi nih, jaka bahasa kita, demi, sumpahnya, kada kutambahi, ngini pang sudah, bujuran nah, demi nang menguasai diriku, kada kutambahi lagi, ngini ja. Nah, paham? Itu tuh bahasa Banjarnya, la azidu min hadza. La azidu ala hadza, kada kulabihi lagi, ngini ja. Jadi maksud si A'rabi nih, Tuhanku Allah, ku kada syirik, semua hajatku, semua bergantung kepada Allah. Dan di dalam ketidaksyirikanku, aku bertafwid taslim kepada Allah dengan gaya Rasulullah. Gitu. Sebagaimana Nabi bertafwid, kaitu jua tafwidku. Berarti ma'rifatnya adalah ma'rifat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ungkapannya walladzi nafsi biyadih. Kemudian lalu si A'rabi ini baucap kaya itu di hadapan Nabi, falamma walla, mbah itu sudah tuntung baucap, walla ai jaka kita tuh bulik sudah si A'rabi ini. Lalu Nabi bersuara, qala Nabi, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil jannah falyanzur ila hadza. Mbah sudah baucap, ujar si A'rabi imbah mandangar, ta'budullah wa la tusyrik bihi syai'a, wa tuqimus salata wa tu'tiyaz zakat, sampai kepada tasumu Ramadan. Wah, mandangar empat ja, jangan syirik, mendirikan sembahyang, bajakat, puasa Ramadan. Ini pang jar Nabi nah, mudahan masuk surga. Lalu dijawab oleh si A'rabi ini bersumpah, walladzi nafsi biyadih, demi yang jiwaku ni dalam genggamannya, demi dia yang menguasai akan jiwaku atau rohaniku atau kaitu. La azidu ala hadza. Aku kada menambahi, kada malabihi daripada ngini. Ngini ja gin aku dah pingkutanku. Jaka bahasa kitanya. Babalik ai, bulik ai. Rahatan walla, rahatan babulik, urang tu masih ada. Lalu Nabi basuara lawan nang lain. Jar Nabi, "Man sarrahu an yanzura ila rajulin," barang siapa handak malihat seorang laki-laki penduduk sorga, "falyanzur ila hadza." Barang siapa handak melihat penduduk sorga nah, jar Nabi, lawan nang lain. Lihati ngitu nah, tuh penduduk sorga tuh nah, jar. Pahami? Allahumma yassir lana an tufaqihana insyaallah. Nah, pahami gin. Sudah manggawi kah balum kah si Arabi nih? Sudah manggawi balum? Sudah bulik balum? Jadi maksudnya anu imbah yakin lawan Rasulullah, gawi ai. Menyembah Allah kada syirik, kena tabuat kita nih. Ih, karena kita kada kenal. Karena kita kada arif. Karena kita kada alim. Yang arif, yang alim, yang tahu, yang mutaqarib, yang qarib kepada Allah, Rasulullah. Itu anu dalamnya hadis tuh kaya itu. Mudahan kita diberi hidayah, diberi syafaat, berkat para habaib, berkat orang-orang soleh berataan, insya Allah. Mudahan panjang umur, berdapat pulang minggu akan datang, insya Allah. Itu aja. Jadi intinya tadi anu dapat ya sudah kesimpulannya kalo, pahamannya tuh nah, nang pahaman itu nang iyanya tak, pahamannya itu nang iyanya. Nah, nang itu nang diri kita kan. Nah, itu nang urang bahari itu bilanya sudah basyahadat tuh, ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, kacak asianya kepada Muhammad. Itu anu Pak makna. Ayo faqihna insyaallah, amin ya Rabb. Taqabbalallahu minkum.